איז די בעסטע מתנה, יעדער באקומט א נייע נשמה, שבת ווערן אלע פרישע, יעדער שפירט די גרויסע קדושה. דער אר"י הקדוש שרייבט אויף די וואכן פון שמות וארא בא בשלח יתרו משפטים, אין די זעקס וואכן וואס קומט אויס די פערציג טעג, איז א מורא'דיגע צייט וואס א מענטש קען פאררעכטן אלעס וואס ער האט נעבעך געטון שלעכטע עבירות, שלעכטע מעשים, קען מען פאררעכטן אין די זעקס וואכן. אין א איבער יאר קומט עס אויס נאך צוויי וואכן שובבים ת"ת, אין א פשוטע יאר איז עס שובבים. עמיר זען וואס די הייליגע רבי זאגט, די רבי זאגט אזוי, איז דא א שיחה אין שיחות הר"ן סימן ע"א, זאגט די רבי אזוי, דאס וואס שטייט אין זוהר הקדוש, דאס וואס שטייט אין זוהר הקדוש אז אויף פגם הברית א מענטש איז מוציא זרע לבטלה חס ושלום העלפט נישט קיין תשובה, האט דער רבי געזאגט, שרייבט רבי נתן, אמר רבינו שאין הדבר כן, אויף אלעס העלפט תשובה. נאך האט דער רבי געזאגט, זאגט רבי נתן, ואמר שבזה המאמר זוהר, אז אין דעם שטיקל זוהר וואס די זוהר הקדוש זאגט אז ס'העלפט נישט קיין תשובה, אין שום אדם מבין הפשט רק הוא לבד, קיינער פארשטייט נישט פשט אין דעם זוהר נאר ער. והכלל. שרייבט ווייטער ר' נתן וואס דער רבי האט געזאגט אז שבאמת מועיל תשובה בוודאי על חטא זה, ס'העלפט תשובה אויף די עבירה, אפילו א מענטש האט הרבה לפשוע חס ושלום בזה, אפילו א מענטש האט אסאך געזינדיגט אין די עבירה. נאכאמאל, דאס וואס שטייט אין זוהר הקדוש אז ס'העלפט נישט קיין תשובה אויף פגם הברית, זאגט דער רבי אז ס'העלפט יא, און קיינער פארשטייט נישט פשט אין דעם זוהר. פרעגט ר' נתן, ווי אזוי קען דאס זיין אז אין זוהר הקדוש שטייט אז ס'העלפט נישט קיין תשובה, און דאס הענגט מען יעצט אין שובבים הענגט מען עס אויף אין אלע שולן, און מ'טיילט אויס צעטעלעך זאלסט וויסן, שובבים ס'העלפט נישט קיין תשובה, קומט דער רבי און דער רבי זאגט אז ס'העלפט יא תשובה, וויאזוי ארבעט דאס? אין זוהר הקדוש שטייט אז ס'העלפט נישט קיין תשובה, ווי קומט דער רבי און דער רבי זאגט אז ס'העלפט יא תשובה? א מורא'דיגע ליקוטי הלכות, הלכות תפילין, אז באמת'ן אריין איז דאך נישט דא אזא זאך אז ס'העלפט נישט קיין תשובה אויף עבירה. חזל פארציילן אז ס'איז געווען א תנא וואס איז נעבעך אראפגעפאלן, און איז אזוי אוועקגעגאנגען פונעם אייבערשטן, ביז ער האט געהערט א בת קול, יעדער קען תשובה טון, חוץ דו. נו, וואס האט ער געקענט טון? וואס האט ער געקענט טון? ער האט דאך געהערט דער אייבערשטער זאגט, יעדער קען תשובה טון, חוץ דו. דאס איז געווען א נסיון. ער האט געדארפט וויסן, כל מה שבעל הבית אומר לך עשה, וואס דער בעל הבית זאגט דיך, דארפסטו טון, וואס דער אייבערשטער זאגט דארף מען טון, חוץ איין זאך, חוץ צא, חוץ איך דארף דיך נישט. דאס איז געווען א נסיון וואס ער האט געדארפט דורכגיין, אז ער זאל הערן א כרוז פון הימל כאילו ער איז שוין פארפאלן, און מיט דעם אלעם זאל ער זאגן, מיר גייט עס נישט אן, איך גיי נישט אוועק פונעם אייבערשטן. ס'טייטש באמת איז נישט דא אזא זאך א מענטש זאל נישט קענען תשובה טון אויף עבירה, נישטא אזא זאך. נאר ס'דא אמאל א מענטש נעבעך האט אזוי געזינדיגט, דארף ער דורכגיין דעם נסיון, זען ווי ס'שטייט אויף אים אין זוהר הקדוש דו ביסט שוין פארפאלן, און ער לערנט דעם זוהר, און ער זעט ווי ווי מ'זאגט אים דו ביסט פארפאלן, און ער דארף זיין אזוי שטארק ביי זיך, איך לאז נישט אפ די אייבערשטער. אפילו איך בין פארפאלן. דער רבי האט פארציילט אז דער בעל שם הקדוש איז אמאל געווען, א באקאנטע מעשה, א לאנגע מעשה, איך וועל נישט פארציילן די גאנצע מעשה. בעל שם הקדוש האט אמאל געהערט ווי מען רופט אויס אין הימל אז ער האט פארלוירן זיין גאנצע עולם הבא. האט דער בעל שם הקדוש געשריגן, וועל איך דינען דעם אייבערשטן אן יענע וועלט, וועל איך דינען דעם אייבערשטן אן עולם הבא, וועל איך דינען דעם אייבערשטן אן גן עדן. זאגט דער רבי אז א מענטש וואס וויל זיין א ערליכע איד דארף האבן די הקדמה אין לעבן אז ס'זאל מיר גארנישט אנגיין, איך דארף נישט די וועלט, איך דארף נישט יענע וועלט, איך דארף דעם אייבערשטן אליינס, אפילו מען זאגט מיר איך בין שוין פארפאלן. רבי נתן האט געהאט זייער זייער א גרויסע שווער, ער איז געווען א רב אין דריי גרויסע שטעט, ער האט געהערט אז ס'דא א צדיק ר' פנחס קאריצער זכותו יגן עלינו, האט ער געטראכט לאמיר גיין אהין גיין קוקן, איז ער געגאנגען צו ר' פנחס קאריצער, איז אים מורא'דיג געפאלן די עבודה פון ר' פנחס קאריצער, אבער ס'האט אים זייער געבאדערט אז אינדרויסן הערט ער די מענטשן פאליטיקן, די תלמידים רעדן קעגן ר' מעכעלע זלאטשובער, האט ער געטראכט לאמיך גיין קוקן ווער דער ר' מעכעלע זלאטשובער איז, איז ער געפארן קיין זלאטשוב. קומט ער קיין זלאטשוב הערט ער, מורא'דיג געפאלן די הייליגע ר' מעכעלע זכותו יגן עלינו, אבער אינדרויסן האט ער געהערט ווי די חסידים מאכן חוזק פון ר' פנחס קאריצער, האט אים זייער געבאדערט, וואס דארף מען רעדן קעגן דעם צדיק דארף מען רעדן קעגן דעם צדיק, איז ער אהיים געפארן ער האט אפגעמאכט איך מאך א פשרה, נישט אים און נישט אים, און ער פלעגט יעדן טאג צאמנעמען זיינע קינדער און איידעמער און אייניקלעך און פרעדיגן קעגן חסידים. ווען רבי נתן איז געקומען צום רעבן האט אים דאס געבאדערט, פארוואס דארף זיין אזעלכע קשיות אויף צדיקים, דער רעדט אויף אים און דער רעדט אויף אים, וואס זאל נישט קענען זיין א אופען דאור, אופען האוז, יעדער קען אריינקומען, קיינער מאכט מיך נישט משוגע, יא, נישט. די ערשטע תורה וואס ער האט געהערט פון רעבן איז אין די תורה ליקוטי מוהר"ן, תורה, סימן ה'. האט ער געזאגט ער האט נישט פארשטאנען קיין איין ווארט פון די גאנצע תורה נאר דאס האט ער פארשטאנען. דער רבי זאגט אינמיטן, דאס וואס דו הערסט מחלוקת אויף צדיקים, דאס איז נאר פאר דיך, מען וויל דיך אוועקפושן, ווייל לעולם ביסטו נישט ראוי צו קומען צו אזא צדיק. א מענטש האט געזינדיגט און געזינדיגט באשאפן אסאך קליפות און משחיתים, פלוצלינג וואס ווילסטו אנקומען און אריינוואקן אין בית מדרש צום רעבן? שטעלט מען פאר דעם מענטש מורא'דיגע נסיונות, דער מענטש הייבט אן הערן, ער זאגט, אה, ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי, דו מיינסט אזוי, ס'איז נישט, נישט געהאלטן פון דעם, מ'האט נישט געהאלטן אהין, מ'האט נישט געהאלטן אהין, דער מענטש ווערט אינגאנצן צוטומלט, וואס טו איך דא? האט א מענטש שכל, וואס גייט מיך אן, מ'האט יא געהאלטן, נישט געהאלטן, איך קוק וואס דער מענטש דעליווערט מיך, איך קוק וואס די פלאץ געט מיר. איך האב פארדעם נישט געלערנט, איך האב פארדעם נישט געדאווענט, איך האב פארדעם נישט געהאט קיין שלום בית, איך האב פארדעם נישט געוואוסט אלעס אלע עצות וואס דער רבי געט. נו וואס שטעלט מען אוועק אינדרויסן מניעות? דאס איז נאר כדי מיך צו פארטרייבן. האט א מענטש נישט שכל, איך האב געהערט אז מען רעדט אויף דעם, איך האב געהערט אז מען האט נישט געהאלטן פון דעם. איז דאס זאגט ר' נתן אז אין אמת'ן אריין, אזוי ווי דער רבי האט געזאגט העלפט תשובה אויף יעדע עבירה. אפילו א מענטש נעבעך איז דורך געפאלן אין פגם הברית, וואס ס'איז אזא הארבע עבירה, ס'איז אזא עקלדיגע עבירה, דער מענטש ווערט פול מיט שלעכטס, ער רייסט זיך אויס זיין גאנצע אמונה, ס'העלפט תשובה, ס'העלפט תשובה. נאר וואס זאגט די זוהר הקדוש אז ס'העלפט נישט קיין תשובה? נאך א נסיון פאר דיך, נאך א נאך א וועג זאלסט זאלסט זאגן אקעי ס'איז נישט פאר מיר. אבער א מענטש זאגט ס'גייט מיך נישט אן, ס'גייט מיך נישט אן, איך וויל צוריק גיין צום אייבערשטן, איך וויל זיין אן ערליכע איד. איך וויל זיין אן ערליכע איד, איך זאג פארן אייבערשטן, דער רבי האט אונז אויסגעלערנט די זאך פון התבודדות, עס איז דאך אזא מתנה, אזא לעכטיגע מתנה, וואס א מענטש הייבט עס אן טון, איז ער א געהאלפענער מענטש, וואס ס'באדערט דיך און וואס ס'גייט אויף דיר דורך, שמועס עס אויס פארן אייבערשטן, זאג עס פארן אייבערשטן, אזוי ווי וואלסט געטראפן א גוטן חבר, וואס וואלסטו אים געזאגט? וואס איך וואלט אים געזאגט? איך וואלט אים געזאגט איך האב נישט קיין פרנסה, וואס איך פרוביר צו טון גייט מיר נישט, איך פלעג מצליח זיין, איך ווייס נישט וואס איז געשען לעצטנס, ווי איך לייג אריין די הענט, ווי איך, ס'גארנישט ס'גייט מיר נישט. אה, די ווערטער שמועס עס מיטן אייבערשטן, ווייל דער מענטש קען דיר נישט העלפן, פילסט גוט האסט עס ארויסגעזאגט, וואס איז די גאנצע זאך א מענטש גייט צו א פסיכיאטער, ער זאגט אים אויס די, ער זאגט אים אויס זיינע זאכן, ער שרייבט עס אראפ, אקעי נעקסטע וואך וועסטו צוריק קומען נאכאמאל. יענער מיינט זיכער ער גייט נעמען דעם צעטל, ער גייט עס מעיין זיין אין דעם, יענער וואקט ארויס, צערייסט עס, לייגט עס אריין אין גארביטש, דער מענטש פילט זייער גוט, ער גרייט צו קומען נאכאמאל, צאלן נאכאמאל וויפיל געלט דו בעטסט מיר, פארוואס? האסט אויסגעזאגט, זאג עס אויס פאר די אייבערשטער, רעד עס אויס פארן אייבערשטן, זעץ זיך אוועק, פון אנפאנג איז עס שווער, זעץ זיך אוועק, רבונו של עולם, ווייסט ווייסט וואס איך בין אריין, איך בין אריין אין אזא מין קלעם, אין אזא מין פלאנטער, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך האב נישט קיין פרנסה. א צווייטע אינגערמאן פרעגסטו וואס וואלסטו גערעדט מיט דיין חבר? פרנסה האב איך פון דא ביזן הימל, איך האב נישט קיין ווייב, איך קום זיך נישט אויס אין שטוב, איך ווייס נישט וויאזוי מען קען אנגיין. דאס זעץ זיך אוועק יעדן טאג און רעד צום אייבערשטן.